Nedaufhänga, kimmt schon, passt. Jetzt misster's hihauen, Musik kannt i noch einidur. Moment, do such i mol e gscheite raus. Vielleicht noch e andere, jetzt sagt ma bloß Rocket League. Musik. Die hab i normalerweis immer drin. Dann mach i dafür jetzt Rocket League e bissel leiser. Mach i's ganz auf null. Passt a. I hoff, dass i dafür net zu leise bin. Wenn ja, glei in Chat schreiben. Jetzt such i mein Gegner und währenddessen gönn i ma en schöner Schluck. I hab jetzt ungefähr seit em Monat nimmer Rocket League gspielt. Oder vielleicht doch, i weiß jetzt gar nimmer. Aber wenn, dann bloß ganz kurz. So. Titel: Road to 100 Follower. Mol schauen. Bis jetzt, glaub i, sind's 31. Aber so oft hab i jetzt a noch net gestreamt. Also schon e bissel, aber ab und zu mol e bissel. Dann schauen ma mol. Ein Spieler wird noch gesucht. Hoffentlich hängt sich der Schmarrn do net auf. Aber es schaut relativ flüssig aus. I hab jetzt e Update gemacht. Grafikkarten-Update. Hab a wieder e bissel Platz auf meiner Festplatte. Jetzt, mei. Einfach bloß suchen. Grafikkarten-Update, Festplatten e bissel Platz gemacht. Jetzt misst's eigentlich schon gehen. Und hey, Antoni, i stell ihn danach vielleicht wieder an. Der Markus ist dabei. You can touch this. Killer Kali. Naja, die hauen ma alle weg. Also, bis auf mein Mate. Die anderen können ma von mir aus weghauen. Und? Gott. Na, oder? 6 Sekunden. Jetzt schaut noch keiner zu, oder? Schaut schon jemand zu? Jawohl, wenigstens hat einer dieses geile Tor gesehen. Wenigstens einer. Und i glaub, da schneit's e bissel bei euch, glaub i. Wenigstens hat einer das starke Tor gesehen. Oh, oh, oh. Und mein Controller spinnt. Wenigstens, wo is denn mein Mate überhaupt? Der hat noch gar keinen Ball net gehabt. Darfst schon hinfahren, gell, Burli? Hol dann. Gott, damit hab i net gerechnet, bin nämlich aus Versehen einmal gesprungen, was i net vorgehabt hab. Bring einen Pass zusammen. Jawohl, wo bleibt mein Mate? Nein, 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 nein. Outplayed. Lass mich hin. Oder a net, lass mich lieber net hin. Ah, das gibt's doch net. Das kommt der von hinten noch. War das mein Mate? Der kriegt a noch mehr en Torschuss. Raus, einfach. Oh, oh, oh. Kimm, kimm, kimm. Muss jetzt wieder reinkommen, wie gesagt. Bissel nimmer. Na. Du nicht. Hab jetzt mein eigener Mate weggehauen. Wollt nach hinten. Ja, wenigstens kommt der von der Seite. Einfach nur noch raus, die Murmel, und die legen einer wieder perfekt auf. Gibt's doch net, oder? Was is denn? Na, aber so ein, zwei Spiele, geh halt weg. Kommt der wieder daher. Zweimal sogar. Naja. Is halt net gut ausgeschaut. Aber den hätt i eigentlich erwischt, oder? Wenn er da net nochmal den Ball gespielt hätt. Naja. Jetzt muss einmal er hinfahren. Obwohl das erste Tor, das war schon extremes Glückstor. So, auf einer Skala von 1 bis 100, 5000 mindestens. Jetzt. Jetzt kommt der da. Ja, was soll i denn machen? Mein Mate fährt irgendwie zurück. Wahrscheinlich hat er keinen Boost gehabt. So nicht. Mann, jetzt kommt der da wieder. Mehr wieder. Dann machen ma's halt so. Dann machen ma's halt so. Da muss i gar nix tun. Nice Assist, ja, der war schon brutal. Kein Plan, was die da vorgehabt haben. I hab schon Angst gehabt, dass er noch daneben zirkelt. Aber e bissel was werd i da wohl dengerscht noch können. Zum Beispiel den ersten Ballkontakt. Den verlier i net. Ah! Den wollt der. Jetzt bleib von meinem Boost weg. Ich mach mich wieder. Dann machen wir's halt so. Butterweich. Butterweich. Was für eine Parade. Ja, weil er wie so e Kartoffel im Tor steht. Wie e richtige Kartoffel. Ja. You can touch this. Der flamed e bissel gegen sein Mate. Naja, ich reg mich aa oft über mein Mate auf, also darf ich da nix sagen. Ich glaub, einige regen sich aa über mich auf. Geht er hie oder soll ich hiegehen? Schon gar keiner. Das wär recht. Jetzt fahrt er hie. Kommt der, kommt der? Erwischt er den? Den erwischt er. Da muss jetzt mein Mate hie. Sag mal. Gott, den wollt ich eigentlich andersrum anschneiden. Aber dann schauen wir zurück. Einfach nur, oh Gott, der wollt die Kugel raushauen. Das, naja, bei dem hat's auch nicht so richtig hingehauen, was er vorgehabt hat. Gibt's. Naja, das war jetzt ein bissel blöd. Warum schneit's denn da so? Wahnsinn, oder? Ich weiß jetzt gar nicht, ob das bei euch auch so ausschaut oder nicht oder schon. Ah ja, und jetzt ist's losgegangen und ich bin irgendwie wieder bloß hinten gestanden, weil ich grad nicht aufgepasst hab, weil ich grad draußen war. Der macht's allein. Leute, der macht's allein. Oder auch nicht. Oh, das gibt. Na! Oder der macht ihn selber rein. Selbst wenn ich verhau, mach ich ihn. Selbst. Der war ja echt. Da hat er, der klassischen Heber hat er da auspackt. Der klassische Heber. Naja, solang's mein Tor ist, ist mir wurscht. Obwohl ich natürlich machen hätt müssen, das ist schon klar. Ganz außer Frage. Mein Mate, der steht. Dann machen wir's ja so. Leute, dann machen wir's ja so. Ich hätt natürlich jetzt auch mein Mate hielassen können, aber da bin ich natürlich e Kameradensau. Ich hätt schon wetten können, dass ich daneben hau. Wie schaut's denn punktemäßig aus? Ist doch solide, oder? Vier Tore von fünf Schüssen. Naja, den einen, das war der Schuss, den wo ich daneben gehauen. Nein, der war aber danach noch drin, also zählt das eigentlich. Naja, ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Oh, jetzt fahr ich vorbei. Den wollt ich eigentlich nur nicht so stark auflegen. Jetzt darfst du hinfahren. Brav. Das hab ich nicht ganz erwischt. Ah, den wollt ich raus tun. Bleib weg. Warum bleibt er nicht weg? Der war so schön ausgegangen. Da, den hab ich vorher wucht geklärt gehabt eigentlich und ja, dann hat er's eigentlich aufgelegt. Naja, wir führen ja noch, von dem her. Wir führen ja, also darf ich mich nicht beschweren. Hab bloß einen Boost, schauen wir mal lieber zurück. Wir verlieren das noch. Ich sag's, wie es ist. Fahrst du hin? Na, fahr du hin. Ich wart jetzt einmal nur. Mach da hin. Sauber zerstört. Jetzt bin ich nicht mitten. Das war wieder stark gesaved. Der Markus, der kann schon. Der Markus hat's drauf. Teammate. Ja, der kann sich nur die ganze Zeit beschweren. Naja, ist ja wurscht. Schauen wir in die nächste Runde rein. Er hat vier Torschüsse, ich hab vier Tore. Ja, da brauch ich mich nicht beschweren, der war schon gut. Also, wie ich die Punkte zusammengekriegt hab, ich hab das auch eigentlich extrem verhauen gehabt. Darf ich mich nicht beschweren. So. Dann trinken wir mal wieder was. Obwohl der Killer, der hat zwei Tore gemacht, der andere nur eins. Und er beschwert sich. Soll er selber mal was machen, glaubst du das? Jetzt bin ich mit dem beieinander. Mit dem, der wo die ganze Zeit rumflamet. Oh, des kann ja was werren. Oh, hab ich gut erwischt, des hätt ich net damit gerechnet. Der hat mein Boost gekriegt. Jetzt schauen wir, da bin ich jetzt gespannt, was der kann. Ja, den krieg ich net. Dafür kriegt er Parade, oder was? Naja, der erwischt schon, aber jetzt halt net so extrem gut. Des Spiel, glaub ich, werd jetzt halt net. Ich bin mir sicher, dass des nix werd, weil der flamet dann die ganze Zeit gegen mich rum. Aber den hab ich wenigstens zerstört. Ah, die wollt ich noch überlupfen. Des war's gewesen, des war's gewesen. Jetzt erst naussehauen. Jetzt flame ich a bissel gegen den, des war's aa. Jetzt! Toll! Dann kriegt der noch a Parade dafür, dass er mich weghaut. Sackgesicht. Ja, der is net schlecht, wenigstens, ich hoff, ich glaub, dass es der gleiche is jetzt einmal. Na, da bleib ich jetzt einmal weg. Der fahrt bestimmt hin. Oder aa net. Dann fahr ich die hin. Jetzt, der kommt schön mitten. Jetzt so ein Sack. Dann liegt der Ball frei rum und mir bringen ihn net eine. Des is ja aa wieder typisch für mei Team oder jetzt aa für mich. Da sprich ich mir jetzt aa persönlich an. Aber zum Glück hab ich en Haufen Boost, dann kann ich immer schön reihauen. Ja, als ob ich da damit rechne, dass der vorbeispringt. Okay, der hat dann aa wieder en ganz, ganz en starken Mate. Jetzt darfst du nehmen, oder aa net. Den hab ich gemeint. Den hab ich gemeint. Oh, den hab ich stark einerbracht. Jetzt musst du bloß noch. Bloß noch machen. So. Jetzt darf der andere hinfahren, ich seh nix. Ja, warum muss er die ganze Zeit fliegen? Als ob der reigeht. Ich wollt mich sogar noch dran, aber des war net bloß sei Problem. Schau mal, schaut euch des an. Er steht nur da. Die seht er wahrscheinlich jetzt erst. Starke Parade wird jetzt noch kommen. Naja, rumflamen is net des Beste. Lasst es sei, Leit, lasst es sei. Bring ihn in die Mitte, kommt einer, kommt einer. Aber er macht ihn aa net. Naja. Der kommt aufs Tor, oder? Net. Na. Ich hab kein Boost. Hau ihn raus. Jawohl, sauber. Einfach nur raus, die Murmel. Oh, ich hab sauber Boost. Soll ich mal rei? Da war jetzt a bissel zurückhaltend, des, wenn ich gleich eine. Na, des wär a Tor. Oder aa net. Nein! Des hab ich a bissel verplant. Als ob der net eine. Jetzt geht er eine. Okay, der verhaut's aber aa ganz schön. Ich aber aa. Machst denn du oder mach ich? Ja, lass irgendwann hin, aber mach ihn eine. Jetzt hat er sich selber wieder außer da. Dann tun er halt ich eine. Wahnsinn, was war des? Er beschwert, und des war der, der wo davor rumflamet. Ah, grad der. Mann, hat des elendig ausgeschaut. Des gehört eigentlich auf YouTube gestellt. Des stell ich wahrscheinlich dann noch auf YouTube. Des kennst du mir glauben. Weil des war jetzt wirklich, naja. Super. Ich hab kein Boost. Toll, und dann hau ich ihn noch nach hinten. Schauen wir mal. Zurück. Jetzt hab ich ein bissel einen. Und er haut ihn aussi. Jetzt geht ebbs. Okay, den hab ich net gscheit erwischt. Das hab ich aber auch schon gemerkt, als ich onigefahren bin. Und jetzt haut er mich weg, aber den hätt ich trotzdem noch einidrucken können. Ich bin voll. Schauen wir mal, wo gehen wir jetzt? Wart mal, die 17 Sekunden, nein, da wart ich jetzt net. Machen wir's so, dann hab ich einen Hattrick und passt. 660 Punkte, bin ich auch wieder zufrieden. Ja, dann Thaddäus, einen deppenden Thaddäus als Profilbildl, You Can Touch This. Richtige Maschine. Jetzt haben sie doch noch aufgegeben. Naja, waren bis jetzt zwei gute Runden, auch wenn dieser LOL Noobs Learn how to. Der ist Wahnsinn, der Bua. Der ist bestimmt wieder 12 oder 10 Jahre alt und hat gemeint, und nutzt jetzt seine Stund Computerzeit am Tag aus und meint, dass er jetzt ein bissel rumflamen kann, oder? Die sind mir die allerliebsten. So. Schauen wir nochmal schon, dass das auf Rocket League gestellt ist und dass das wir wieder, letztes Mal war's dann nur auf Clash of Clans. Und dann hat es irgendwie falsch eingespeichert. Wow, erster Ballkontakt. Jetzt, es hinkt leicht, ganz leicht. Naja. Jetzt erst einmal schon aufs Tor bringen können. Ah, das war aber auch noch ein Torschuss, oder? Natürlich nicht. Er kriegt den Torschuss. Ich hab den doch, meiner ist doch aufs Tor gekommen. Was war jetzt das? Als ob. Ich war doch als Erster. Was ist denn das wieder? Bin ich schon wieder mit dem beieinander? Wenigstens macht er jetzt einmal was. Also das davor, das war ja lächerlich. From Epic Save to Goal. Der Bua ist der Wahnsinn. Der Bua ist der Wahnsinn. Na. Den muss ich jetzt nochmal zerlegen. Den muss ich jetzt zerlegen. Also meinen eigenen Mate zerlegen. Von den Punkten her. Jetzt, Hauptsach, dass er mich irritiert. Hauptsach, dass. Naja. So wollt ich den eigentlich haben, aber ja, ein Tor da draus ist schwer. So nicht. Einfach vier jetzt, oder? Boost, Boost, Boost. Kommt der, kommt der? Der kommt normalerweise schon. So macht man das. Wer hat von uns jetzt mehr Punkte? Der Crimper hat mehr Punkte. So macht man das. Gegen die Fahrtrichtung. Was möchtest du noch tun? Er hat wieder, ja, heut flamet irgendwie jeder wegen seinem Teammate rum. Jetzt kriegt der noch einen Save, oder? Wahnsinn. Wegen nix und wieder nix. Und ich mach sowas. Naja, sag jetzt nix dazu. Wenigstens ein Mittel. Oh, einen Torschuss hab ich auch noch gekriegt. Bin ich zufrieden. Einfach nur noch raus, die Kugel. 2:0, okay. Kommt der? Na, oder? Der ist ernsthaft aufs Tor gekommen. Okay, ja, dann halt so. Mir egal. Gewonnen ist gewonnen. Der hat zwei Paraden wegen durch nix. Ja, okay, ich hab auch Tore durch nix. Aber ich hab mehr Punkte als du, Pfeife. Also heul nicht rum. Okay, ich kann mich wegen dem eigentlich nicht beschweren, der spielt nicht schlecht. Aber trotzdem, wie sich der da benimmt, das ist. Na ja. So benimmt ma sich net. Ich mach do wenig, ich sag do gar nix. Ich mach do nix im Chat, dann hat sich das erledigt. Deswegen seht's es vielleicht. Im Chat wird von mir nie was geschrieben. So. Jetzt bin ich wenigstens mit einem anderen beinand. Mit so Klarkinder mag ich normalerweise gar net zammenspielen. Bitte net hinge anfangen. Na, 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 na. Jawohl, da muss er hinfahren, er steht besser. Jetzt steht der genau da in der Fahrtrichtung, glaubst du das? Komm. Dann machen wir's halt so. Jetzt hab ich keinen Boost. Eigentlich fahrt ma da zurück, aber nicht der Crimper. Der macht nämlich irgendeinen Schmarrn, wo der Ball quer übers Spielfeld fliegt. Na, schauen wir zurück. Ich hab immer noch keinen Boost. Alter! Hohoho, das gibt's doch nicht. Dafür nicht einmal einen Save gekriegt, das war nämlich jetzt übel knapp. Ich weiß jetzt nicht, ob der eine war. Kein Plan. Aber es hat sehr danach ausgeschaut. Ich hab schon gemeint, dass der eine geht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nein, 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 der kommt. Da krieg ich wieder keine Parade dafür. Was ist denn das für ein Dreck? Okay, da bin ich souverän vorbeigefahren. Jedes Mal steht der da mit seinem Mistkarren im Weg. Bleib halt weg von mir. Na, hau ich wenigstens beide weg. Fahrst du hin? Jawohl, jetzt geht, der geht rein, oder? So was geht rein. So geht das. Ich hab 40 Punkte und ich hab, glaub ich, drei Saves bis jetzt gemacht. Komm, da, na, ernsthaft, da ist das Spiel ein Witz. Ich hab von alle am wenigsten Punkte und ich find, also ich find's jetzt zumindest, dass ich am meisten gemacht hab bis jetzt, oder? Das Tor, das war jetzt auch ein Witz. Jetzt hab ich 50, jetzt bin ich wenigstens mit dem anderen gleich. Okay, das war dafür. Er kriegt einen Save. Er kriegt einen. Naja, aus dem Winkel bring ich den kaum eine. Jetzt hat er den Boost weggenommen. Jetzt, wenn er weggeblieben war. Ja, oder hau mich weg, hast du recht. Irgendwas musst machen. Schauen wir mal zurück. Er kriegt wieder, wenn ich gegen den Ball hau, kriegt er den. Es ist ein Wahnsinn, wie die Punkte gerade verteilt werden. Alles aber nicht fair. So, ist wirklich so. Kommt der, kommt der? Naja, wenigstens einen Torschuss gekriegt. Schauen wir mal zurück. Ja, na! Na, oder? Jawollo, hast recht. Naja, ich versteh's nicht, warum ich so wenig Punkte hab. Naja, jetzt hab ich ein bisschen nachgelassen, aber ist ja wurscht. Haben wir noch Zeit, 2 Minuten. Ah, der haut den Ball auch irgendwo rum, wo's ihm grad passt. Ah, gibt's doch nicht. Ich hab jetzt nicht gewusst, ob mir der Boost ausreicht. Hab ich den da jetzt dagegen gehauen? Ja, wir springen beide vorbei. Das gibt's doch nicht. Naja. Das ist jetzt nicht mein Spiel. Manchmal stärker, manchmal schwächer. Manchmal wär ich immer schwach. So, jetzt darfst du hinfahren. Oder, ja, er ist hingefahren, aber der ist drin. Ja, wie gesagt, nicht mein Spiel. Ich sollt halt früher hinfliegen, dass ich ihn weiter oben erwisch, aber so flieg ich jetzt spät hin und erwisch ihn gar nicht. Lieber derwischen frierer als gar net. So, aber jetzt is noch nix vorbei. Noch nix gelaufen. Echt wenigstens nur ein paar Punkte sammeln. Na, Kim. Na. Ja, was soll ich denn machen? Was? Was soll ich denn da machen? Der haut noch einmal quer durch die Arena durch. Wie soll ich den noch raustauchen? Toll. Naja, aufgeben tu ich net. Spielen wir einfach weiter. Ja. Steh dann wieder blöd da. Gott, ich mein auch, dass er ihn erwischt. Jetzt hab ich keinen Boost. Ah, doch, ich hab schon noch Boost. Doch, Mann, ich hab keinen mehr. Da hauen wir ihn einfach bloß in die Luft. Einfach nur. So. Ja, mein Befreiungsschlag. Da sieht man's wieder, warum ich keine Punkte nicht zusammenkrieg. Jetzt hab ich keinen Boost mehr. Ja. Und mit sowas werd ich dann ausgespielt. Ist doch ein Witz. Naja. Die erste Minuten, sagen wir mal, da war's noch gut, aber ab dann is bergab gegangen. Das war schon seit Anfang an zum Scheitern verurteilt. Aber schauen wir. Weiter geht's. Aufgeben kannst du bei der Post. Der macht ein Eigentor. Und das gehört ihm, oder? Na. Geht gar net rein. Wurscht. 2 Sekunden. Lasst aber laufen. Lasst es aber laufen. Dann holen wir neu. Oder net? Holzi, ja, das kann sein, dass ich Bayer bin. Es kann nicht bloß so sein, ich bin Bayer und ich komm aus Niederbayern und jetzt hab ich eine seltene Kiste, die wo ich nicht aufmachen kann. Ja, is wurscht. Machen wir noch eins. Komm aus Niederbayern. Aber so ein extrem starkes Niederbayerisch sprich ich nicht. So einigermaßen. Ich kann auch Hochdeutsch reden, wenn ich möcht, aber das hört sich dann geschwollen an. So, bin ich weiter vorn oder? Ja, ich bin weiter vorn. Auf geht's. Ich hass die Arena wie die Pest. Der fahrt gar nicht hin. Alles klar. Jetzt wollt er seinen Boost von hinten holen. Dann holen wir uns den. Da ist grad vorn was geboten. Ich bin. Ich weiß. Ja, das hat mich jetzt ein bissel irritiert. Zuerst wollt ich eigentlich hinfahren. Wo ist der Ball? Ach, den sieht man doch überhaupt nicht. Oh, den hab ich gut erwischt. Den hab ich so gut erwischt gehabt. Ja, den hätt ich besser derwischen müssen. Aber mein Mate kann's ein bissel. Das war klar. Das war so klar. Nein, das war meine Schuld. Aber sowas von. Ich hass das da draußen. Ich weiß gar nicht, was der Schmarrn da soll. Und ich krieg nicht einen Mittelfeldpass, ist ja klar. Ist klar, wo werden die Punkte da verteilt? Sagt es mir. Boah, das. Gott, ich krieg einen Herzinfarkt wegen dem Spiel. Ich bin doch hingefahren. Das hass ich. Der geht rein. Kein, doch, ich krieg einen. Der geht rein. Oder nicht. Zwei Torschüsse, ja. Also der Mate entschuldigt sich wenigstens. Der, auch wenn es jetzt nicht direkt seine Schuld war, sagt er, dass seine Schuld war. Da fühlt man sich doch gleich aufgehoben. Da fühlt man sich daheim. Wenn ich's gewusst hätt, hätt ich noch meinen Boost reingehauen, hätt ich ihn rausgeholt. Aber ich weiß doch nicht, dass der den erwischt. Hab ich schon erwähnt, dass ich die Arena hass wie Sau? Hab ich das schon erwähnt? Wer hasst aber die nicht? Chinesen-Ding oder Japaner-Arena. Was ist da hinten? Is einfach nur Chinatown. Keine Ahnung. Jetzt gibt die Kugel. Ich fahr mit Vollgas drauf und die Kugel, die im Schritttempo rollt die da dahin. Na. Oh. Ja, hau mich weg. Na. Raus, raus! Fahr da vorbei! Ja. Latte, Linie, Latte. Na, fahrt er. Ja, aber die hätten wahrscheinlich dann auch bloß angeschossen. Na ja, zwei gewunne, jetzt die nächsten zwei werden wir verlieren. Obwohl, ich schreib's noch nicht ab. Nicht abschreiben. Ah, gut erwischt. Jetzt hat sie aufgelegt. Du. Ich möcht da nicht gegen mein Mate flamen, aber na ja. Bissel was kann der schon tun für sein Geld. Als ob der nicht eingegangen ist. Das haben sie echt gut gemacht. Jawohl! Den hab ich vorbeizirkelt. Den hab ich vorbeizirkelt. So muss das sein. Ja, der hat 70 Punkte bis jetzt. Ein Schuss. Ja, den Schuss, den hab ich gesehen, wie gut dass der war. Ja, aber komm, jeder fangt mal klar an. Ich spiel auch noch unterirdisch schlecht. Ich spiel ja auch nicht oft. Aber Hauptsache, große Klappen haben und streamen müssen. Das ist das Wichtigste. Bleib von meinem. Ich hasse es. Reiß mal was da vorn, komm. Ich mag da, da fahr ich nicht hin, weil ich weiß gleich, da komm ich nimmer runter. Also ich komm runter, aber dann wird's nix Gescheites. Jawohl, gut erwischt. Der kommt, oder? Kommt der? Wenigstens wird's als Torschuss gewertet. Ich fahr da nicht auf. Ich hätt da auffahren sollen. Der hat davor mit mir zusammengespielt, glaub ich, oder? War das der? Jetzt flucht er da umeinander. Was möchtest denn? Ich weiß jetzt gar nicht, von wem das gespielt war. Ich hab da gar nicht aufgepasst. Ich hab nicht mal gewusst, dass der eine geht. Für mich hat das ausgeschaut, als tät der grad weggehen, aber das. Ja, hab ich da erwischt und jetzt. Ja, hau mich weg! Hast recht! Hast recht! Hau mich weg! Wahnsinn. Naja. Naja. Ersten Ballkontakt krieg ich aber noch. Den krieg ich immer. Komm. Okay, gegen die Gegner nicht. Gegen die Gegner nicht. Ja, die sind aber auch nicht schlecht. Befreiungsschlag krieg ich. Ja, Parade kann man das jetzt nicht richtig werten. Ich glaub, dass der vorbeigegangen war. Naja, okay, das war jetzt meine Schuld, das geb ich zu. Ich hätt früher aufifliegen müssen, das ist mir jetzt halt da das bewusst geworden. Naja, der andere hätt ihn auch nicht erwischt, also von dem her. Ja. Aber bei der Arena, da kann man's mal verkraften. Der kriegt den ersten Ballkontakt. Ich glaub, das ist das Einzige, was er gelernt hat. Ich hab jetzt nicht gesehen, dass der hinfliegt. Das war ja auch nicht hingeflogen. Ich mag da nicht auffahren. Na, fahr auf, fahr ruhig auf, Bub. Jetzt hat der Holzi angefragt. Ah, doch treue Twitch-Zuschauer. Hat er mich gleich gefunden. Mal schauen. Ich weiß jetzt, ich kann nicht jeden annehmen. Ich kann nicht jeden annehmen. Ja, es haben schon diverse Leute angefragt. So, aber okay, da geht noch was. Volley-Treffer, ja, den hab ich noch hingebracht. Keine Ahnung wie. Aber ich hab wenigstens noch ein paar Punkte zusammengebracht, auch wenn wir jetzt haushoch verloren haben, aber das war mir bei der Arena klar. So. Des taugt mer, des bin i aa, ich kimm aus en Niederbayern. Ja, des host schun gsagt. Hey, derfet i mitzocken? Ah. Okay, kemmer mache. Kemmer mache, wart emol. I geh mol schnell raus. Des taugt em, hot er gsagt. Dann schaummer mol raus. Schaummer in Steam rei. Do hot ener angfragt. Oh, Einladung. Annehmen. So. Jetzt bin i widder drin. Wie geht des glei widder? Freundschaftsspui. Na, Moment do, Freundschaftsspui. Teameinstellungen. Na. Spiel erstellen. Wenn des des war. Na, Spiel verlassen. I hab's doch jetzt vor kurzem erst gspuit. Wart, i kann jetzt grad net schreiben. I muss do jetzt erst emol so. Wenn er mitspuin möcht, dann lass mer mitspuin. Online-Spiel. Ah, do war's ja. Privates Spiel erstellen. Des war's net. Des war's aa net. Wie geht's jetzt glei widder? Schreib erst emol sorry, dass grad e bissel dauert. So, jetzt widder. So, Einladung hab i gekriegt. Bin grad irgendwie jetzt bleed, obwohl i's jetzt schun so oft gmacht hab. Oh, der hot e Maschin, du Geleck. Do kann i net mithalten mit meim kleine Licht do oben. Ranked. Spuin mer schun Ranked, sonst gibt's do nix Gscheits. Spuin mer Ranked auf. Ah ja, muss suche. Is wurscht. Such einfach. I genehmig mer noch an Schluck mit der Maschin. Do kann er ruhig suche. Ah. Holzi, ja, do sieht mer schun, dass er aus Niederbayern kimmt. So. Oh, jetzt hängt's widder bei mir, bei mir. Mann! Ja, des hot lang gedauert. Ja, des war mei Problem, awwer bei mir hot's grad, ja, also i weiß net, ob mer's bei eich sieht. Awwer bei mir hot's grad e bissel geruckelt. E kleines bissel. Ah, na, hol i en. Dass i immer, wenn i an Ball krieg, erst emol, hau na du raus, i schau mol in die anner Richtung. Hol mer erst emol en Boost ab. Jetzt kimmt der widder daher. Na, bleib weg. Holzi, kimm, nimm na. Des is bleed, wenn mer seitlich hiefahrt. Damit kimm i noch net richtig klar. I kimm mit dem ganzen Spiel noch net klar. Den klär mer doch glei emol. Der kimmt, der kimmt! Oder mir haben's zu zweit sogar. Ja, do hätt i net damit rechnen müssen, awwer mer kann's emol probieren. Weil die Leit davor hat's ja hinghaue, wie mer gsehn hat. So richtig billige Tore gfallen. Schaue mer mol, ob die geballte Niederbayern-Power des schafft. Anscheinend net. Na, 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 na. Okay, do hab i jetzt net damit gerechnet. Fahr du hi. Nee, jetzt nur Holzi, der geht eine. Net! Ah, von mir. Na, von mir aus hat's so ausgeschaut. Erwischt er den? Anscheinend net. Na, net so was Billigs, oder? Gegen Fahrtrichtung. Ja, i hab jetzt net gemeint, dass der den erwischt. Also, der erwischt schun, awwer net, dass er en glei direkt annimmt. Okay. Konzentration. Konzentration jetzt. Hol i den. Zuerst des zwette Mal, glaub i, dass i Rocket League stream. Des erste Mal hat net so gut. Wahnsinn. Es laaft grad einfach nix. Jetzt hab i's versaut. Je länger ich spiel, desto schlimmer werd's. Am Anfang hat's noch relativ gut ausgeschaut, die ersten zwei Spiele, aa wenn, okay, da hammer so Gegner gehabt, die kann ma eigentlich net als Gegner bezeichnen. Ich fahr wieder in die falsche Richtung, hoff ich. Zuerst hiefahren. Oder en Gegner weghauen, passt aa. Ich schau da, umeinander gegurke is das sondersgleichen. Das darfst keinem verzählen. Das darfst keinem sagen. Das darf ich eigentlich gar net in den Kanal stellen. Das werd dann nach dem Stream gespeichert. Na! Das darfst du gar net speichern normalerweise. Mache mer's so. Schöner Mittelfeldpass kommt schon zustand. Sorry für meinen albernen Schlaganfall. Bleib du! Ja. Ja, net bloß dein, aber da hab ich noch versucht, er hat aa so. Ich rast aus. Okay, 3:0. So. Werd schon, werd schon. Jetzt spielt der Controller. Der Controller spielt verrückt. Also, war grad das Zeichen da, deswegen. Und jetzt hängt's wieder. Kannst das einfach lassen? Bitte, komm. Das wär jetzt 4:0. Oder aa net. Dann hauen mer wenigstens die Kugel raus. Hau na du raus. Oh, das nennt ma souveräne Ballführung. Jetzt schauen wir mal. Ja, wenn Zuschauer besser spielen als der Streamer, dann is ma beim Crimper auf dem Kanal. Genau so is. Obwohl mir jetzt grad beide irgendwie. Muss kurz weg. Ja, geh weg. Mir is wurscht. Mir liegen eh so weit hinten. Da hilft nix mehr dagegen. Obwohl jetzt wahrscheinlich. Hallo? Nein! Mache mer's so. Alloa reiß ich's jetzt. Alloa, Leit. Oder? Leit, ich probier's alloa. Jetzt können sie's fast net aus da. Ja, alloa, was möcht ich noch reißen? Ich probier's noch ganz kurz. Vielleicht, wenn ich a Tor schaff, dann is es schon a Riesenerfolg für mich. A Tor, a Tor schaff ich. Bin ich sehr zuversichtlich. Vollgas, einfach Vollgas. Oh Gott, wo kommt der Ball her? Ja, ich geh raus. Lass mer's doch. Was soll ich mache, wenn ich hiefahr, dann werd das nix mehr. Dann suche mer gleich noch eins. So. Wie lang mach ich ihn überhaupt noch? Ich weiß jetzt gar net, wie lang dass ich noch mach. Weiter noch. Wie viel Uhr is jetzt da? Um 7 werd ich ins Kino abgeholt. Ja. 7 sowas. Da hab ich ja noch Zeit, dass ich a bissel Clash of Clans stream. Auf alle Fälle, das geht schon noch hin. Jetzt sagen noch a, zwei Spiele. Jetzt haut er mich weg! Jetzt! Ich muss mich zusammenreißen. Ich muss mich ernsthaft zusammenreißen. Ich hätt noch als erstes gehabt und dann, also von da sieht man's jetzt net. Von da schaut's aus wie, ja, lol. Jetzt kommt er mit lol daher. Was möcht jetzt er mit lol? Halt dei Maul, Alter. Ja, schieß du, das war mir jetzt net in den Sinn gekommen. Am Anfang zwei gewinnen und dann eins nach dem anderen verlieren. Hauen mer wenigstens Gegner weg. Ja. Es geht schon wieder schön auf unser Tor zu. So mag ich's. So bin ich's aber auch gewohnt. Oh Gott. Ja, für sowas kriegt ma auch keine Punkte net. Und dann hat er wieder so einen Haufen Boost, dass er mir da hinterherkommt. Hast recht. Hast recht. Ich erwisch natürlich wieder net. Und jetzt will ich aufs eigene Tor zu, aber dann kann ich dann wenigstens. Was, hau mich doch net die ganze Zeit. Mein Gott, meine Schwester spielt wieder Schlagzeug. Sie jetzt wieder, wo ist das, einen umbringen. Vollgas. Hab ich den jetzt abgstaubt? Ich glaab net, weil der war, glaab ich, net einiganga, oder? Oder seh ich des do jetzt falsch? Ich hab jetzt schon Angst ghabt, dass ich nämlich jetzt daneben tu. Na, der war daneben gerollt. Der war daneben gerollt. Okay. Ja, ja, is wieder alles uffert. Jetzt derfst du hiefahren. Locker, easy. Au, Torschuss kriegt er aa noch. Ich seh des, ich kann des so schlecht abschätzen, wer von uns beiden näher dra is. Also, mir und der Gegner, deswegen. Des war nämlich jetzt, aber okay, jetzt war's grad eindeutig gewesen. Ball raus. Kein Befreiungsschlag, is wieder klar. Des, ich kann's Kotzen kriegen. Ja, toll. Schnell zurück. Oh, den hat er noch. Toll. Der geht, oder? Nicht. Schee gholt. Schee, jetzt voll! Es hängt mich. Toll. Jetzt bin ich bei ihm wieder dra gehängt. Jetzt hab ich nix tun können. Da, schaut hie. Da wollt er runner. Schee, dass mir beide zusammenhängen. Ein Wahnsinn is des. Schaut's punktemäßig aus? Mit Bart Simpson spiel ich also. Jetzt sind Punkte gleich, wenn ich den ersten Ball hol. Ja, wenigstens des. Bam! Jetzt schreibt er, halt, ich spiel noch schnell fertig, falls du grad noch im Stream, also auf Twitch zuschaust. Ah, den hab ich ja Vollgas einizirkelt. Keine Chance. Keine Chance, der hat ja schon fast die Schallmauer durchbrochen, der Ball. Hab ich aussehen müssen, weil ich weiß nicht, wo der zweite Mate is, ob der noch daherkommt. Der kommt. Ah, das war's gewesen. Das war's ernsthaft gewesen. Erwischt er den? Natürlich, das war mir klar, deswegen. Fliegt weiter der Ball, deswegen bleib ich mal lieber so. Dann gehen wir jetzt Vollgas viere. Naja, das hat jetzt ein bissel blöd ausgeschaut. Und den hab ich am schee aufgelegt. Als ob das sowas, als ob dann sowas reingeht. Naja, den hab ich am blöd aufgelegt, den wollt ich eigentlich Vollgas rausdreschen. Aber, naja. Aber ich bin wenigstens immer punktemäßig im Mittelfeld, da bin ich froh. Solang er mir jetzt nicht wieder weghaut, ich schon fast wieder. Kannst bitte mal wegbleiben, bitte. Jetzt fang ich dann noch das Weinen an. Und das live. Das ist kein schöner Anblick. Also, sehen dert's mich nicht, aber es hört sich auch nicht schön an. Ich krieg's Kotzen. Ja, das wär das nächste Tor. Obwohl, sie versauen es gegenseitig. Ja, dann hol ich mir einen Boost und du schaust, dass du mal ein bissel was reißt. Den hab ich wenigstens erwischt. Und jetzt kommt er wieder so, hau, ich mag das nicht. Ja, wer war da jetzt in, ja, er war sogar in einer besseren Position, aber wie er da ohne fährt, nicht. Geht der rein? Ja, Gott sei Dank. Punktemäßig, sag ich mal, ungefähr gleich. Okay, jetzt darf ich nicht schreiben, jetzt sollt er die wieder reinschauen. Kim, jetzt hängt's wieder. Und der Controller spinnt auch wieder drum. Aber, Kim. Ja, hau mich weg. Der kimmt. Was? Ich weiß jetzt gar nicht, was ich jetzt grad gemacht hab. Ich wollt mich jetzt eigentlich, auch wenn ich falsch rum zum Ball stehe, ich wollt jetzt eigentlich auf ihn drauf fahren, damit ich den Ball hol. Aber ich hätt einfach Vollgas zurückfahren sollen. War blöd. Hab ich jetzt grad selber gemerkt. Okay, nach dem mach ich noch ein Spiel. Eins mach ich noch, ich möcht mal wieder eins gewinnen. Also, das mit eingeschlossen, das gewinnen wir nämlich auch, weil da jetzt ein Tor fällt. Oder auch nicht. gibt's net. Den wollt ich so richtig schön noch eini, aber Pech. Das is dann Pech. Is klar. Jetzt mag ich nimmer. Ich hasse es. Okay. Ja, mache ma noch schnell. Ja, 8 Sekunden haue ma noch oba. Hui. Kimm, kimm, kimm. Fallt noch a Tor raus, fallt noch a Tor raus. Ich hab kein Boost, jetzt hab ich wieder an. Ja. Is ja wurscht. Ja, es war jetzt kein schlecht Spiel net, muss ma sagen. Es war relativ ausgeglichen sogar. Den hab ich sogar noch mit die Punkte überholt. Naja, mein eigener Mate. Ah, der war net schlecht, der Mate, da kann ich mich net beschweren. So. Dann mache ma noch a Spiel mit dem Holzi. Falsch. So, wie schaut's grad auf Twitch aus? Kostet irgendwas? Na. Okay, a Zuschauer, da hab ich jetzt keine Lust mehr, dass ich da en Haufen Aufwand betreib. Jetzt mach ich noch a Spiel, dann is er durch. So. Ein Sieg zum Abschluss, das war's jetzt noch. Weil was hat jetzt für a Maschine? Is ja Wahnsinn. Is ja Zeitmaschine. Ich weiß gar net, wie ma das so umstellt. Ich hab a Ranked, hab ich noch net so, spiel ich noch net so lang. Ich glaub, Ranked hab ich erst, weiß ich net, 20 Spiele oder so gemacht. 6 Minuten Sperre, so lang hab ich für jetzt net Zeit. Sorry, aber dann is jetzt halt okay. Weil ich jetzt dann noch was anderes stream. Is klar. So. Also dann, das war's für heit. Ich sag danke fürs Zuschauen. Wenn's Lust und Zeit habt, kennt's ja noch auf YouTube vorbeischauen, da heiß ich Crimper, ohne das Gaming hinten dran. Ich wünsch euch noch en schönen Abend. Man sieht sich bestimmt wieder, man hört sich bestimmt wieder. Sehen vielleicht auch, wenn ich mal mit Facecam spiel, aber das dauert auf jeden Fall noch a Zeit. Also danke fürs Zuschauen. Haut's rei. Servus.